Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Agost 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Moge mitin goijjé, óbi Rohingya daki. Moge mitin goijjé, óbi Rohingya daki, dui tin din age. Ki ki hoiyé? Ar UN ore Moge endilla, Mog mani de e bagiri. Endilla gail don, gail dedde, yiánor hísab ekkán. Kiyá gail der? Yiánor zoriya ki ór? Arekkán ciz, Moge edde Bormaye, dunúwaye Rohingyar loi kélar de yián, dui sair din, ei Agost masor 15 tarikottú lóti edikka hísab gorí sailé yá, pakka ótfa. Héçe uore aró hoódde Moge añára 10-15 din yiánor bútore añára hókumot bañdí félaiyum. Iín beci perecanir mazé de asé, beci hotá ókkol asé, tigra sira, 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 sira. Iín zana foribó deri. Ekkán hotá fúno. Dui sair din age Moge miting goijjé, mitinor mazé Busidongottí Mole Abdul Abbas sáb, Mole Kuddus sáb ki ki hoilé, hotá dóilla sáb, mufti sáb, duwa tinnuwa dhaikké. Busidongor maincé ziínoré izzot wagaira goré en hoóri. Iín Moge hoódde. Toi Monduttí yó uggúa tokoriban duwa mole dhaikké, uggúa de asé Mole Moksuta, ar uggúa de asé ki nam hoó, Mole Añçulla Ariya, duwa mole ikkáttu dhaikké, fáñsala dibolla. Koume aijjó yiáno nozanédde, toktó faldaité deri nolage, fúñc furi kuríl báñge hoódde deri nolage. Allaye zodi rahámot goillé bonda kiccú gorí nofaré. Zindigi bosórollá sorkar banailde, tuáñra deikkó, Rohingya 10 lak fori roiyé. Kende? Añárattú ar sorkar noódda zaibou de. Aññí ziyán hoói yían sorkar de. Endilla sorkar banailde. Mane duniyair muúntu dimokresi banai raikkíl. Óbi 30 kuthi maincóre. Duniyair muúntu dimokresi banai raikkíl. Lekin bútore hól hoilla. Hól hoilla de hétolla endilla uggúa guruf banaiyé, ze gurufe manúic ókkolóre dóri dóri loi zai. Ainar góror mazé golaiyé, to eçe báto nái, faníyo nái, suk kúlaiyo nái. Hodún manúic asé, suk bañdár mazé dui sair 10 bosór uddá táikki de, suk bañdát. Aijja ítarar hálot ki tuáñra dekór né? Ítarar hálot, ítarar toktó faldaité deri nolage. Zindigi bosórollá banail de yián 30 dinot furai giyé. Julair 5 tarík, Agostor 5 tarík. Finish. Keéngorí giyói ótudda nofa. Aró hoódde, hoódde Amerikaye añáráre Bangladecór sorkar hísabe añára Amerikar fonti noó de hétolla añáráre hoódde ducmoni goijjé, ítara goijjé de enkor. Ót faiyé. Toh, baki raká zindigi bosóijja sorkar uddá zargói de óile, ziíne niki Mole Moksuta tará, Mole Abdul Kuddus, Busidongottí aró eilla duwá uggúa moloi sáb, Monduttí duwá uggúa moloi sáb, ziíne bagi dhaker hísabe za forer, enire tuáñra mojbur. Foila nize kúde giyó, ya tuáñrare kúde tará dhaker. Te hísabe uore za forer, hénire. Toh, koumor mufti hísabe tuáñra táiba koumor muúntu ham goríbolla. Toi zedin toktó falda, hedin maincé tuáñrare, de asé Bangalor inde bisaror, kuçe muçe or, ze beça niki High Court or ukil, High Court or judge, Supreme Court or judge, hé judge ore kela borokot neçaijje Bangalor mazé. Kela borokot. Fitte fitte. Ki mara maijjé te na hoi fare. Eé? Toktó faldaité deri nolage. Ene? Te héndilla. Tóile ehón dui sair dinor bútore Moge hoódde ki añára 10-15 dinor bútore Mondu céc gorí felaiyum. Hodinor bútore? E macór 15 tarík kelóte karwai cúru goijjé en hoór. Toi muúntu ar 15 din. Septemboror 15 din óite óite añára Mondur furai felaiyum, hoódde añára furai felai baade. Toi ki goríyum en hoódde cisi añáre ar hoó no forer en eriya, mane añára hókumot bañdí felaiyum. Tuáñra sára añára hókumot bañdí no farim, sorkar gorí no farim. Tuáñra hoilé ziín Ruáingga asó híin sára añára sorkar bañdí no farim. Toi Ruáingga asó de híin sára sorkar bañdí no farim en hoilé, toi Ruáinggare hamot loiyum. Tuáñrar maiyafuain fonná foijjé de híin ano, tuáñrar morotfuain fonná foijjé de híin ano, tuáñrar moulovi sáb ókkol aiyó, tuáñrar murubbi ókkol aiyó, tuáñra kanun bañdíbolla. Tuáñra sorkar bañdíbolla, tuáñrar fóñti táibolla. Toi tuáñra eçe hollaiye hollaiye milaibólla giyó, age nize kúde giyó, hoóidde yián, ya zaiyére tuáñra nize kúde age gile giyó, ya tuáñrare kúde dhaker. Tuáñra ucit sán sual, tuáñrattú no aiyé kiyá, tuáñra gulam, mari felaibó de hoói faro, étella. Toi hé hísabor uore Moge hoódde 10-15 dinor bútore añára hókumot bañdíyum, hókumot bañdíle tuáñrare dase añára bála facility diyum, gulam hísabe. Lekin tuáñrare de ekkán Ruáingga buli hoiyóre no lor. Toi tuáñra hondilla hókumotot golor? Tuáñrare de Ruáingga buli hoi no lor. Ene, tuáñra hondilla hókumotot maze golor? Keéngorí golor? Yián tuáñra sual no gorór. Dhore, obáfe, solir bossá der, íba luwa forer, étella military gola forer, giya Mog bagit gola forer. Ar Bormaiye ki gorer? Bormaiye yó Mog ókkolore zaga ba zagattí, eskul wagairattí dóri dóri óre, ín gotá hailla ítarar website ot lekílo de. Hóde zaga ba zagattí Mogor maiyafuain morotfuain ókkol dóri dóri óre military golai feler. Bormaiye. Tuáñrattú dec sámala foribó en hoiyóre military golai feler. Golaiyóre ítarare oinno oinno saidor maze félai der. Ene, to hoidde cisiyan, tará dec azad gorí felaiyé en hoór, hon tará, Mog ókkole, ar 10-15 dinor bútore hókumot bañdiyum en hoór, tuáñrare laibo en hoór, lekin fottí zagar maze, fottí zagar maze sorkar asé. Ene, fottí zagar maze sorkar asé, toi tará hoódde yián, dhúka de yián, tuáñra zainno. Tuáñra, añára zodi foóila lóte ítarar loiyóre zodi mili soltam buliyóre, añára Ruáingga no hoitam, tóile añárar lai buliyóre edún fasad, manúic mora, iín no óito. Añára Ruáingga de yián sobut goríbolla, Ruáingga de yián zanibólla, añára uggúa dhoóñr koum de yián tákibolla, zanibólla, e cis yiánore mozbut goríbolla buliyóre de asé keén, añára edún manúic mara hár, haça hár, fiça hár, eto dóilla ódde. Héçe uore zaiyóre híin bekkúnore añzai felaiyóre, tuáñra zodi koumore aiyóre zodi dialogue ókkol di diyóre, Mogor fóñti táko, Mogor fóñti solo, Mogor fóñti ók, Moge ziyán ziyán goré yián sóiyi ór, iín zodi bolabor gorí mani loódde óile, tuáñra toktó faldaité deri nái. Mani, Allar hókum faldaité deri no lage. 30 bosóror sorkar 30 minitot fúrai zagói. Ene, etala deri no lage. Ze ziyót asó, Allar hókumore, koumor de asé faidare, ín beggúnore muúntu di, héngorí solibálla kucíc goró, ar age zaibálla kucíc goró, age loi zaibálla kucíc goró. Keén goillé koum torki óibo, tuñí hái faror no faror ocubida nai, tuáñr fua yó tuáñr dór gilé goi, yián beci ocubida. Tuñí hái faror no faror, soli no faror, iín ocubida nai. Soli zaiboi zindigi tuáñr gán tuáñtti. Tuáñr nosol aiyér de íte zodi éilla tuáñr dór sola foredde óile yián boro musibot. Keén? Yiánore age loi zaibálla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.